Mego Margaret Lakidi, an nyinga Ojok Aci Lukone, an latin boro me Palenga Tega. An abedo i Canada, awinyo duru ni ki i Canada. Oduru ma ambassador olaro kunu gin ki ominne the Lord Chief Justice Ceng Moyo Owiny Tolo obedo longo atika tika. Wawinyo wa ki i bor piny an dong abedo kany. Odur ca bene obedo lit. Kare owiro kok paco wun lutino bulu kuro ngo? Kore bino an pe aniang. Ento duro pe kigoyo ba. Celo del tiri pe kimako lakwidi otot kikwanyo ki i yo wang tye dong angec ka tong ki tong itingo iilo malo yamo gibayo i o kunu ka ma oduro tye ka goko iye ki ipenyo ni ngo ngo ma myero atim pe ni ngo ma tye ka timme ngo ma an atwero timone meno kit ma in itamo kwede oduro atye ki lok acel keken pien ni ladit ma doro wi expatriates actually expatriates actually ma tye ka tic woko i rwom mapadi padi en tye kany omiyo lok ma kwako wan ducu. An atiyo bot gamente me Canada, atye lapilida pa gamente at the senior level. Ki ka aporo ki Uganda kany, an atimo tic aryo, acel amiyo tam, legal advice, tam ma lubbe ki cik bot gamente, me aryo an acung calo prosecutor, an aye atiyo i kom lubal i lobo pa munu. Kit ma neno kwede eni, dwana pek ento an pe akuri pa dyegi. An akuri pa olara tunu, kuri pa Chief Justice Owiny Dollo, kuri pa Mark Becker Ochola the Bishop of Daya, kuri pa Opiyo Lukone ma obedo wora bene. Gin ma dong pire tek bota ma loyo weng tye acel keken, kwan, kalam ki buk keken. Kare ma an atye makerre dong abedo chairperson, won kom pa Acholi lutino kwan ducu ducu ma tye makerre, AMSA. Pol dano obyeko ni jo acel dong cito wa i palana. Ento ki i cwinya, cwinya dong pida ni amito abed lapilida ma wi lobo kulu uro. Kare ma an agoyo i Canada, aneno rwom ma palipali ma del col kicoyo iye ki teko pa kwarina, teko pa wun ducu. An abedo Ugandan ma pe dong acoli ba, acel i wi lobo long ma otingo rwom ma kilwongo ni The Crown Council for the Government of Uganda. Amoko tam man nongo atye kany, atye ka waco eni wek o inspire omi ki lutino matino miti ni ce ka iketo cwinyi an acako kwan ki i lela bal kene junior nongo oketo gira man dako nen ki kwede dong kore dara Kit ma akwano ki kom kit kwano kom rwom kany bene akwano layidi college. In fact, school primary school obedo lela baro primary school mo wero baro ma ryeny ki loka ca lela baro weleng mada akacelo gang kwan baro ma ryeny ki loka ca lela baro weleng mada pien ni ka dong ikwero cito gang kwan we pe bineno bari bari pe bineno ba. Ci an legana Nongo tam ma mega ma amiyo ki dul ma tye ka doro yub eni tye ni wan oyelle wamed wel acwele wek ocek woko. Oye acwele ma kwiri ma pud gitoyo wek gucek woko. En wa mukati watiyo matek ki dul ma mega wanongo nongo wamiyo kony ma lubbe ki cwalo lutino ma romo 101. Dwonno tye ni, Ce ka plan eno owoto ki kore ki kore, nge mwaka abicni gibedo dano 450 nongo nyare wang adek. Nge mwaka apar bibedo dano 1000. Ka dong lok me rise ki muni ocakke, ka wawaco ni wamito dola miya acel miya acel i dwe acel acel, wun dong wukwan wele ciling abiro wan waromo jokone i mwaka acel. Lok ma an atye kwede eno keken, wayelle, wakwanyo lutini makwir, wacwalgi gukemme ki kwan ki medo ngec ki bene gin ma mwale nwo lwongo ni exposure wek wang guyabbe. Amiya wang, gang ca aye amiya wang ba. Ka ma neno dano wang nongo mine wa yo me cito i ot bene peke. Wa i 2023 pud wanongo ni gangi mukene myero ikwany odoo me ka jwato toyo ki laa ki woko ki yabo wang dano mitte. Len mono waco ni you are as good as what you know. Ka nga ma twero bedo ne? Latic pe twero. Ni pe iromo miyo gin mo ma in ipe kwede. Ber ni dong en kit ma in itye kwede ni. Kuman ba, ki mwolo ki pwoc madit bot wun ducu.